Sahabat Kamila Kemah. Jangan lupa pencet subscribe-nya ya, biarin aku semangat nih. Dan pencet lonceng-loncengnya, lonceng, lonceng. Kamila Kemah semangat dan sukses. Aduh, kacau banget ini Tania ini. Begini lagi. Leong dari sama Aldi ini. Ini lagi ceritanya. Hampir dah. Nyanyi enak nih yang begini. Tuh, bener nih Leo. Ya dah, sambil nyanyi. ngopi. Oke, nyanyi lagu apa nih? Lagu Tania. Oh, Tania. Tania. Oh iya. Tuh. Tua Bangka. Tania. Akhirnya Tuhan pun memanggilmu. Oh, Tania. Keterusan. Ya, ikutin aja. Ulang ah. Dah. Ayo langsung. Ayo. Tua Bangka. Tania. Akhirnya Tuhan pun memanggilmu. Oh, Tania. Imron tuh pacul sawah kayak kemana ya? Ya semalam sih, hanya lihat ada dia lagi jalan sama ceweknya. Sempetan tuh bang. Sempetan apaan? Sempetan. Ya, tapi sih kayaknya lagi berantem di semalam. Iya. Soalnya gue lihat di pinggir jalan. Itu jelek. Buset. Cocoknya mana yang ganteng? Gitu pacar temen itu. Wah, sempetan bang itu bang, jangan-jangan. Lagi berantem bukan? Yang cakep sama yang cakep bang. Itu udah biasa. Itu jelek. Yang cakep sama yang cakep itu biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Buru saya pacul sawah. Buset. Lu manggil gitar aja. Dari mana aja pacul sawah? Itu sini mau nempel aja. Ini apa sih bang? Nih, enak lagunya dah. Bentar aja dulu bang, dengan curhat dulu apa? Iya, jangan tuh. Dia juga lagi galau dia. Ya kita kecewa bang ini. Kecoa ini, kecoa kecoa ini. Emang apa? Lah kita jalan mulu jajanin cewek. Terus sekarang ceweknya kagak ada kabar dah. Buset. Tungguin aja di koran, kalau nggak tipin dah ada kabarnya. Kagak, masalah udah habis banyak ini bang. Buset, bukan. Ceritanya lagi nih. Jangan gitu. Nangis no. Sampein. Emang ada masalah apaan? Kalau udah bosen, cewek mau katanya. Ya, gue mah kagak bosan, ceweknya yang bosan. Ceweknya yang bosan dia. Gua bosan. Iya. Buat gua aja udah. Lo kan kali gua kurang duit. Ya. Itu pacul sawah. Nggak pas. Ente kuncinya bang, kunci. Udah ngapa jadi? Bukannya malam minggu kemarin aneh lihat jalan komplek. Bahaya. Gua lagi sedih ini gua. Sedih amat. Mukanya nebak banget. Sedih gue ini. Emang kenapa? Cerita. Gua PHP-in ini ditinggalin ini. Siapa yang duluan yang salahnya emang? Nah, ceweknya sih yang salah mah. Emang kenapa? Ya, gue jajanin mulu kali ya salah ya. Oh. Tinggalin. Kok begitu? Makanya cewek sekarang mah, mau duit kagak mau. Makanya gue hati-hati. Udah buat gua aja. Gua gak bang. Kamu kan udah ada bang. Gua tuker dah sama ayam negeri. Apaan dia? Punya solusi kagak bang? Ada bang. Nah biasanya nih si Leong banyak nih. Gimana kita? Susolan dong. Sebelah belor. Di pojokan, warung terkenal. Kesohor dah. Siapa itu? Masa lu pada nggak tahu sih? Tahu. Itu di sono yang ganteng ya jadi jelek, yang jelek jadi ganteng. Wah, bocah. Coba dulu. Kira mau ya. Mau bang saya bang. Ya, pokoknya kalau mau mah, ntar gua arahin dah, sono. Nah, Udah dibayar berapa sih? udah, teromongin dah. Gimana jalannya? Jalannya tuh, ini dengerin nih. Sebelah belor. Tuh mengsong ke kiri, mengsong ke kanan, mengsong ke kiri, mengsong ke kanan. Oh di situ. Lihat di jalanan nggak pemain semua. Apanya? Patokannya? Gua Bulinjo. Hijau. Berani kan sendiri? Bang, Berani nggak? Kudu berani. apa aja bang? Iya, buset, buru-buru. Pokoknya lu kalau lu jatuh lu bangun sendiri ya. Iya bang. Iya. Nanti bang. Iya. Wah, kayak kagak salah ini. Bener ini kayaknya nih. Lagi lewat warung ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ini obat nggak bang? Obat. Obat apaan? Obat apaan toh? Obat perasaan. Obat perasaan. Lalu tau dari mana? Di Leong bang. Oh, Leo. Emang lu lagi ngapa? Udah. Ya. Jadi tanya lagi. Obat lu nggak dijual toh. Bang berapa nih gue bayarin ya? Ini obat turun-temurun soalnya. Kakek-kakek gua nih. Ya, bang, ketolong minimal bang. Lu boleh berapa emang? Ya, ada 200 ribu. Kurang segitu mah. Nanti nambah goceng bang. Tambahin lagi lah. Ya udah. Nambah 1.000 dah bang. Gua habis itu beli isinya. Malu sih bang gua. Nih, gue cari obatnya buat dulu. Saya tungguin ya. Nih, obat buat lu, khusus buat lu. Obat gantengin. Ininya mana? Nah, itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya berhasil lu. Ya. Biar dikerubutin. Alhamdulillah akhirnya dapet juga ini. Gua minum dulu lah obatnya, obat tantang. Alhamdulillah. Buset, itu orang ngasih duit cuma kertas doang duitnya. Mana duit? Obat mahal banget, gue dikasih beginian doang. Anjir, ke rumah si Leong nih, kuparanin dulu dah ke sono nih. Warung gue siapa yang jaga ntar nih? Gue tutup dulu ntar nih. Kertas doang tuh orang. Wow, aku kaget. Aduh, ganteng banget sekarang. Mantap. Lu ganteng banget sekarang, Bang. Keren kan? Iya. Buset. Terima kasih dong. Bang, makasih banyak ya. Jangan lupa. Ntar malam bang datang ke rumah. Kece banget ini gua. Mau nyari sejalan hati nih. Mana ya terus kasih gue ya? Ah, udah gak tahan nih. Ya jalan-jalan nih, siapa tahu ketemu jodoh yang cantik, wangi. Ah, mana nih sang kekasih lu tunggu-tunggu ah. Ini punya cowok yang ganteng. Mana yang sang kekasih tuh? Wow, cowok ganteng banget ini. Saya. Saya. Habis. Ganteng banget. Ini temen lu ya. Kenal. Kenalnya aku bisa minum ganteng banget. Buset, bukan main. Beli minum obat apaan ya nih? Manjur. Manjur, obatnya manjur. Luar biasa. Manjur. Ah, kagak beres lu mantap. Manjur. Masa gue bener-bener begini ya. Makasih Bang. Nah, yang begini kurang bagaimana? Aduh. Cocok banget. Apa gue salah warung kali ya? Ini punya nanti saya cari-cari. Orang cantik begini. Ganteng banget. Ampun. Cocok, cocok, cocok. Cocok ya? Cocok, cocok. Aduh, aduh, ada apaan ini? Ada apaan ini? Waduh, kalau minum obat kali kebanyakan, kali ini ngapain begini, deketin. Ini obat lumayan tadi. Ah, belum bayar. Parah juga. Tadi lu minum berapa? Bayar dulu. Tadi lu obatnya lu minum berapa? Ini pujaan saya, Bang. Bayar dulu dah, bayar dulu dah. Bayar dulu. Bayar dulu biar Bayar dulu. biar bener jadinya. Kamu udah amat, bayar dulu. Lu rasain.